Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв ВТБ банклэн кивалтӥсьёсыныз пумиськылӥз. Вераськон мынӥз Кам шур но буй вамен выжез лэсьтон ужъёсты йылпумъян сярысь. Выжез йылаз-пумаз вуттонлы 1 миллиард манет пала коньдон кулэ на. ВТБ азьвыл гожтэм тупанкылъя уксё висъяны дась. Ужъёсты азьланьтон борды басьтӥськозы ини вуоно толэзе. Инвожо толэзь пумозь мынэм-ветлэм понна коньдон тырон пунктъёс, проектъя чаклам лэсьтӥськемъёс дась луыны кулэ. Кызьы пусъемын вал кенешонын, ӵектослэн кулэлыкез бадӟым. Со Удмуртиез бускель улосъёсын герӟа. Выж рос-прос ужаны кутскиз ке, шаерамы шӧдскымон тросгес адями вуылыны кутскоз. Гурт возёсъёслэн улонзы мылокыдогес луиз, йӧллы дунъёс будӥзы. Гужем шорын 19 манет сылэ вал ке, туннэ гуртъёс сое 25 манетэн вузало. Та сярысь пресс-конференцияз вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев. Удмуртия йӧлэн ассэ сяна Россиысь эшшо 63 улосъёсты сюдэ. Россиын туннэ трос йӧл кысконъя ньылетӥ интыез возиськом. Нош Приволжск федерал округын асьмемыз Киров улос гинэ азьпалтэ. Шаерамы 4 процентлы йӧл тросгес поттэмын. Со ватсаса быдэс ёрослэн ужамез быдӟа луэ, шуиз Сергей Токарев. Туэ нырысьсэ котькуд скаллэсь 7 сюрслэсь трос килограмм йӧл кыскемын. Со Вавож ёрос. Нош алнашъёс, шарканъёс, дэриос, гракъёс но эграос скаллы быдэ 6 сюрс килограммез ортчизы. Трос йӧл поттыны юрттэт сётӥзы ӟеч выжы будэтӥсь возёсъёс. Нош тужгес но пусйымонэз вал со пудо гидъёсты лэсьтон. Фермаосын со быдӟа уж Совето Союз бырем бере ӧй вал ни, вераз Сергей Токарев. 44 фермаос кылдӥзы, эшшо 26-сэ тупатъязы. Ватсаса 17 сюрс пудо йырлы выль интыос кылдытэмын. Таяз арын 100 скал гид усьтыны ужпум пуктэмын. Элькунысь гурт возёсъёс тулыс бусы ужъёслы дасясько ини. Техникаез, удалтытӥсь сылалъёсты, кидысэз вазьгес дасян, гырон-кизён ужъёсты дырыз дыръя но вакчи дыр куспын быдэстыны луонлык сёто. Соин ик тросэз гурт предприятиос сӥзьылысен ик дасяськыны кутско. Тросэз ужъёссы быдэстэмын ини Вавож ёросысь «Колос» возёсын. 1800-лэсь больше тонна басьтӥм уже удобрение. 1 гектарлы со луэ 62,5 килограмм в действующем веществе. Со тырмоз ни? Со тырмоз, тулыс кизьыны тырмоз ини. Копак озимой чабей гинэ кизьыны басьтыны кулэ луоз. Ну, али ремонт лэсьтӥське, техникаез ремонт лэсьто, почвообрабатывающий орудиосыз. Ну и техника октыны кутскиськом. Балезино ёросын газэн эстӥськись ньыль модульной шуиськись выль котельнойёс эскерон вылысь лэземын. Куинез соос интыяськемын Эркеш гуртын, одӥгез Исакын. Отысь шуныт вуэ школаосы, нылпи садъёсы, культура юртэ, трос патеръем коркаосы, пересьёслэн юртазы. Котельнойёссы та гуртъёсын быдэсак вужмемынэсь ини вал. Милям съёмочной группамы вуылӥз Исак гуртэ. Исак гуртысь школаын толалтэ котьку но кезьыт луэ вал. Туфлиен векчи дӥськутэн ветлэммы ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Но пиналъёс но, дышетӥсьёс но осконэн улӥзы, соос доры но шуныт вуоз. Курткаос дӥсьыса пиналъёс ветло вал, шунтӥсь приборъёс пуктылӥмы классъёсы, шунытгес мед луоз шуыса, пиналъёс бызьылӥзы ни коридоръёстӥ, ми номыр но ум ни шуиське вал. Ну, зэмзэ ик кезьыт, зэмзэ ик ми ваньмы туж шуныт дӥсьыса ветлӥськомы вал. Гуртын котельной лэсьтыны кутскемзы бере осконзы эшшо но юнмаз. Со шуркынмон толэзе ужаны кутскыны кулэ вал ини, но подрядчик ужъёсты чаклам дыръя быдэстыны ӧз быгаты. Соин ик школаез, арлыдоослэсь юртсэс, культурая юртэз но улон коркаосты вуж котельной ик шунтӥз, нош со ялан сӧриськылӥз. Согласно контракта, подрядчик должен был завершить все строительно-монтажные и пусконаладочные работы к 30 ноября прошлого года. Ну, приступил он только в конце октября, на объекте все документы получил. Ну, в связи с тем, что вовремя не приступил, это, считаю, основная причина задержки, что мы не вовремя подали. Сюлмаськонъёс вайиз куазь но, кезьытъёс вазь вуизы. Соин ик нырысетӥ шуркынмонысен Балезино ёрос администрация вылӥ дасьлыкъя режим кутӥз. Туннэ солэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Эскерон вылысь выль котельноез лэзизы ни. Солэсь ужаны кутскемзэ Исакын улӥсьёс соку ик шӧдӥзы. Мыным потэ, ваньмыз дыр шумпотӥзы, шумпотӥзы, малы ке шуоно, вылад сыӵе трос дӥсяно ӧвӧл ни. И пиналъёслы но туж шуныт, урокын но пукыны шуныт, малпаськонэз ӧвӧл, кынмиськом яке ум. Исак гуртысь выль котельноез быдэсак лэзёзы ини вуоно толэзе. Вераны кулэ, таиз сезонлы Балезино ёросын модульной шуиськись куать котельнойёс ӝутэмын-лэземын. Вуоно толалтэлы эшшо куиньзэ пуктыны чакламын на. Но подрядчикъёсты табере рос-прос эскерозы, чаклалозы. Туэ Исак гуртын сямен югдур медаз кылды ни. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ тулыспалысен пенсиос будозы. Удмуртиысь оглом 300 сюрслэсь трос ужасьтэм пенсионеръёслэн тыронъёссы йылэтэмын луозы. Пенсилэн страховой люкетэз 5,4 процентлы будоз, ивортэ Россиысь Пенси фондлэн элькунъя ёзэтэз. Со сяна, страховой люкетэз но йылоз, солэн быдӟалаез 4805 манет 11 коньы луоз. Чакланъёсъя, мерлык пенсиосты выльысь чотан 1-тӥ оштолэзе ортчоз, нош ужась пенсионеръёслы страховой люкетсэ гудырикошконэ будэтозы. Арлыдзыя пенсие потэмъёслэн страховой пенсизылэн быдӟалаез элькунын 2017-тӥ арын шорлыдын 688 манетлы будоз но 13430 манет луоз. Удмуртиысь йӧскалык библиотекалэн юртэз тупатъямын-выльдэмын луоз матысь куинь аръёсы. Проектэз дась луыны кулэ ни вуоно толэзе. Тодады вайтомы, 2018-тӥ арын йӧскалык библиотека кылдэм дырысен 100 ар тырме. Азьвыл чакламъёсъя, юрт та юбилейлы выльдэмын луыны кулэ вал. Йӧскалык лыдӟиськонни пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы, куд-ог интыосыз пилиськылӥзы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни вал. Нырысь чакламъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын. Собере сое тупатъяны-выльдыны малпазы Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськем улсын. Но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна огъя кенешон ортчоз. Пумиськон кутскоз 17 часын. Отын тодматозы курсъёслэн радлыкенызы, пуштросэнызы, дышетӥсьёсын. Озьы ик тодон-валан басьтон инты, площадка бырйыны луоз. Нырысетӥ курсъёс вуоно толэзьысен ужаны кутскозы. Тодмо луоз, кӧня группа люкаськоз, кӧня калык лыктоз со собрание. Но ми возьмаськом, кылем арын кадь ог 17-18 группа ужалоз. Тӥни та февраль толэзе кутско ужаны вань группаос со удмурт кылъя курсъёсын. Йӧскалык политика министерствоысь ӧнерчиос пусъё: удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэ. Арысь аре курсъёсты радъяны юрттэт курыса пӧртэм ёросъёс вазисько. Тулыспал толэзьысен эшшо кыкез ватсаськоз, со Сюмси но Кияса ёросъёс. Туэ «На родине Петра Ильича Чайковского» искусствоосъя фестиваль юбилейзэ пусъе, солы 60 ар тырме. Соин валче ужрад мукет аръёсын сярысь кемагес кыстӥськоз: 11-тӥ южтолэзьысен 7-тӥ куартолэзёзь. Оглом артистъёс 60 концерт сётозы. Али фестивальлы дасяськон ужъёс мыно. «На родине Чайковского» крезьгуръя фестиваль кунамы одӥгез арлыдоез но академи искусствоез яратӥсьёс понна кельшымонэз луэ. 60 ар ӵоже шаерысьтымы учкисьёслы шуд усиз ини Россиысь но кунгож сьӧрысь нимо-дано артистъёсын но коллективъёсын тодматскыны. Арысь аре фестиваль узырме искусство удысысь пӧртэм жанръёсъя быдэстэм ужъёсын. Соин но крезьгуръя фестивалез кылем арысен искусствоосъя фестиваль нимазы. Татчы пыриськозы кинопоэзия, татчы пыриськозы балет, современный балет, современная хореография, кудзэ ми кемалась турттӥськом вал ни вайыны, но таяз аре тани быгатӥм, луоз сыӵе концертъёсмы милям ӧй вал ай. Котькуд тулыс шаермы пиштэ фестивале пыриськисьёслэн яркыт быгатонлыкъёсынызы, пушъе классической крезьгурлэн чиборъё буёлъёсыныз, усьтэ учкисьёслы но кылзӥсьёслы вылӥ искусствоез. Быдӟым музыкантъёс лыкто, нош вот тӥляд туж ӟеч кылзӥсьёсты, куке симфонической оркестр выступать каре, яке кыӵе ке солистъёс-а, хор-а лыктэ, вот тӥляд туж воспитанный и образованный зритель. И со, мон юан сётӥсько но, кытысь со потэ, со адями уг вордӥськы ук музыкаез валаса и кылзӥськыса. Мон валасько, что тӥни та ӟечез как раз фестивальлэн. Фестивальлы сӥзем пресс-конференциын сое радъясьёс пусйизы. Туэ фестиваль гожъёссэ паськытатэ, со ортчоз 60 нунал ӵоже. Эшшо аспӧртэмлыкез туэ юбилей фестивальлэн. Каръёсын сяна концертъёсты учкыны быгатозы тросаз ёрос центръёсын но. Анастасия Тутаева, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.